Zapuzayie khapie tsükezhü za gei shücie. Vor di kemesa vi thedzekecü Kepenuopfü rüsuocie. Keha kenei pete bu Jihova tshelie. Tsali kelipie rünyü vi sekecü nunu, siezi di thenu ketho se kecha chükeshü. U thuo u zazhü le mo di Kepenuopfü dieu pu siakeshü pete. Rüsuokecü mhacayo puo nu rübei mo derei puo rhei kekreikecü nunu chülie vi. U mialiu khashüliekevi kekrei phrewe. U pete rei mha kezha morei kecüyo puo nu zo shierei, chü phrelie vi ba. U rübei keba teiki, morei mechü kro nu rei, we meti di u kelakelie hau kethoücü zapu chü phrelie vi we. Puo bu u kelhou nu ba sikelie chücie. Hei, Kepenuopfü kinyiko mu mhasi, tsiu kesi keleko sü zale. Kimhie di puo capiko, pfhü mu puo zhoko le ketsolieta. Kekreilamonyü supuonie Niepuu nu silie ga? Morei supuonie puo ketarhou ga? Morei supuonie mha merü la di, mha methuo kha puo tsü ga? Kekreilamonyü puo kinu, tsiu puo geinu, mu puo la nu mha pete rei ketuo zo. Puo bu kechachie zayie chücie. Amen. Teiso vi we, Jisu u rhakelie za nu, vor keba pete, siro online nu kehou keba pete, thie uko Foundation Day, siro uko Thanksgiving Day, hauha za nunu pete kelushü mu zelie we. Uko tsaliko chü votakecü mhodzü, chü mototakecü puo chü lashütuo keze di, u kheki kebako, vor keba u kenei nunu, u nei we kecü se di pete va puo mia puo kenie rei ze kecie teshütuo me. Tsali khu ki rüsuo chielie nu ngukelie 638, 638, kesie so di chü vo nyü ba, pete keze di keli shütuo me. A n pu kerükrietho, a Kepenuopfü u kediu, teisolie a ja n tsütuo. Uko pete keze di Tsaliko 90 nu, verse kropuo phrülie nyü ba. Mu süsiu nu uko tsali khu puo 80 kro Kepenuopfü kelilietuo. Uko Niepuu die phrüketa la pete keze sie thalietuo me. Tsaliko 90 u keze di phrüshütuo me. Niepuu, no thephou pete nu hie keba chü chü vor zo, kijüthuko kesier mhodzü, morei kijüu chü kepar mhodzü, kechachie nunu kechachie ketso, no sü Kepenuopfü zo. N mhathoko pie n kituoko pesi, mu n zayieu pie uko nuonuoko pekiecie. Jihova hie Kepenuopfü keneiu bu hie ki vor thienyü. Hie dzie mhathoko bu vi kehieliecie. He, hie dzie mhathoko bu vi kehieliecie. Pete keze di tsali khu puo keze kelituo. Tha zo le, pie kecha chü nyü ba. Au theja kecha si derei theja süsü, we kedipuo khashü si, sügeinu thejau kehou nu vortuo mu puo kecü vorketuo la, nko pete bu keze di kecha chükecü süsü mengu ba. Mu süla therietho kethezie, mu ketse se, ketse mu kethezie se puo tsüshü, süsie uko mia puo kecü, talent pengou, kenie puo kecü pese nko pete tsüshü mu süsü u dzie nu ba. Süu theze tsa pie ba di, japie a tsücie ba rei süsü kimhie di pielieta. Derei süu se mhachüshü, creatively mu productively ha süsü se mhachüshü liro, sügeinu thejau vor mu, a süla theja chakecü a le se baya mu, japie a tsücie, japie puo tsücie süsü u nei thor zo derei, sügeinu theja ketho vorlie lho nhie derei, a kedipuo khashü si. Kedipuo Niepuu la a chüshü si, sügeinu thejau a gei vortuo mu n gei vortuo, u kehou nu vorketuo süsü pelekecü la. Nko pete keze di, mechü kecha, kethezie, mu ketse, süsie, u khakesa la pie. Niepuu no talent sa tsükeshü a bu se, mha kevi chalietuo la a tsiedo a khakesa lashüpekecü. Nko pete keze mechü kecha chü. Haleluya, Niepuu Jihova, n pezie n za tsüwe. Teicie 51 hako no a khrie ngumezhie di a ze vorshü. Sidi a bu kehou hanunu, mha kekra nu n thejako se di a neilie mu, vor thie teisozha kezha kevi hau tsoliewe. Süla thetse therü zayie pete se n tsü hawe. N za bu seyie chüliecie. No n rübei rheiketuo Kepenuopfü, n sie terhuo kekhrie puorei cü, n pelekelie, n pie se hie Kepenuopfü chükelie, n pie hie bu n nuonuo chükelie hau kedipuorei terhuo kho shi, n pezie thorlie, n tse thorlie. A Niepuu hieko tha chü thorkecü la, Niepuu, n siedzekecü hanu, n die zekecü hanu, tsolie moteya mu, chü tsolie moteya le, hie kecü kemuko vashücie. Derei tsiedo nuonuoko, Niepuu u khakesa la pie n tsüshükezhü hakoha, no Niepuu hie kecha kezie rei rünyüshü, hie kele kemedo kezie rei no chüpie hie tsüshükecü Kepenuopfü kecü ki ze di, tsiedo no hieko meho kesa lashü mu, hie bu sidi n theja kepfümia shücie di chaya we, n pezie n la tsethor we Niepuu. Haleluya, Niepuu. N ketse mu n kethezieko pie n tsüshüte. Siro mia puopuo kecü rei u khakesa la pie n tsüshüte. No ja phipie hie tsüshü mu süla, hieko bu süko sü se di, Niepuu keva vo bate hiecie, derei hieko bu zha kicü ki derei, hau mele mu rhei di, n ja pushü pfü morosuowa si, no hieko hükesashü di, hieko bu sü hie kevitho se di, hie nou pete se, hie melou pete se, hie kekho pete se n khrie n rhu mu, hie siezanuomia khrie pie se, hie the kekhrie kesü sü mhie di, n la lhoushükeliemia chü phrü hucie. Sidi hie bu, hie si serü, hie sü mu khrie ikecü rei vülie di, n za bu hieko mia puo kecü ki mu hie kehou kinu rei, za pu zayie thetse, therhu pfüsakelie chücie di, keze kenhü Khrista n chashü we. Amen. Jisu Khrista u rhakelieu za nu, kenei se vorkeba peteko kelushüya. U kehou, teicie 51 prakelie hauha le mu rükra di, Kepenuopfü thezie bawe mu nie kehoupuorei tsiedo kethezie se di Kepenuopfü tsüshütuo di, keze vor kekrothokelie haki ha kebako zo shierei mu mhomia online nunu kepekro ba ro, pete kelushüya. Tsiedo program kra keba la, a kerükrie nu puotei kezhayo ha sekelie süha chütuo. U somia kropuo tsiedo vor uko ze kepekro ba süla süko theza kieshü di uko zekelie chütuo we. We are glad to have friends from Eastern Theological College, Jorhat, seven students who are doing their third year of masters at Eastern Theological College, Jorhat. And we are glad to have you this morning. And we want to call out your name so that you can stand and the church can see you and welcome you. Yeah? So as I call out your names, if you can please stand from where you are. Mhasivonuo Bio. Puo liro uko tsü phrüte ho, mu puo phi tsü nu le phrü ba mu puo team leader chü di vor ba. Süsie Lungning Peu from the Zeliang community. Vicky Be Chishi from the Sumi community. Shompha Konyak from the Konyak community. Vanlal Chana from the Mizo community. Puto Gailiu Riamai from the Zeliang community, and Teseng A Sangma from the Garo community. Uko pete rei va puo jeta sidi uko zelietuo mo. Thank you. You may be seated, please. Leshü, students hakoha liro ETC nu uko third year chü ba mu, kehira Dioba Dobo Urban Ministry internship chütuo di vor u kehou nu ba mu uko so chü ba mu uko Dioba Do hau nu haki ha ba di uko ministry kropuo chü vokezhü süha chütuo süla kecha nu rei uko va rükra bacie. Tsiedo Kepenuopfü die se vor kezashüketuo uko kehoupuorei si bate, Reverend Keviekelie Linyü. Puo vorkelie la Ukepenuopfü thezie ba mu puo kinumia liro a zuo Kerituonuo isiya mu unie nuonuomia thenie ba mu unie tsünuomia kenie ba. Puo liro ABCC nu rei ED chü vor mu tsie Ebenezer Baptist Church nu kehou pastor chü ba. Tekhro voketa ki mia puonuoko kho di, u kehou nu mia puonuoko kembo chü mu kho phesara nu kembo chü keba ki, puo khor session puo seshü, mu puo session se keba sie, u kehou nu mia puonuo kemedzümia puo a ki pukecü, puo vor kehou a mo, mu camp nu vor kehoulie, mu puo a ki pukecü, kepethau, die rünyü si balie vi ikecü süha ki pu, rünyü ba zo rünyü u ngie mo zo kecü süha pu mu, Kepenuopfü puo se pezha se bawe mu tsiedo zo shie puo zhapu geinu theja ngulieketuo süha merü ba mu kepethau no vorkelie la n pezie mu, no va puo sie thashü di, hieko bu n ze kesekelie süha chütuo mo. Tsiedo u kehou krü chü kevor mia puo zhapu tei seshütuo di vor ba mu uko program nu rei puo za ngu bate, Apoloyo Hall. Apoloyo Hall liro u kehou nu chü seshü di sedekelie tse nunu, u kehou krü chü mu kehou nu tsüphrü chü di chü se chü vorkecü mia puo. Mu puo u kehou nu kepekro vor di 1995 ki Emmanuel Baptist Church sedekelie teiu nunu puo kho tsü nu chü seshü di zhapu chüte mu puo tsü nu sedekelie, kehou sedekelie therie ki fellowship in charge chü di puo lietho chü vorkecü mia puo mu puo nuonuomia thetha ba mu puo tsünuomia thepfü ba mu tsiedo puo uko donu vor zhapu chüshütuo di vorkeba la puo mare thor we mu u nei we mu a puo no vorkelie la n pezie mu no va puo sie thashü di hieko bu n theziekelie chüwa chütuo mo. Sizo di tsie program kekreiko medzi voketa süha chütuo mu apuo Loyo Hall bu khor zhapu teiu selietuo. Teisovi we, Jisu Khrista u rhakelieu za nu, siro IBC za nu, mu uko teicie 51 phichükelie za nu kenei se di vorkeba peteko rei kelushüya. Puotei kemeyie hau nu a bu rei zhapu tei puo seshücie di pie a ketsü la, a Kepenuopfü pezie mu u kehou program committeeko rei peziekecü puya. A bu n dzü sie a kechü puo, kesuo kemezhie puo a gei vorlie di uko Jubilee teiu nu kepekrolie mote. A tsüteiki suo mezhie di ICU nu zhükecü süsü chü. Derei kepelemiako IBC nu shierei, UBC nu shierei, mu a kroko beginnersko zo shierei, thehie chü di a la chakeba la, Kepenuopfüe kepelemia kecha rünyüshü di kesia tie nunu a kelakeshü la, a Kepenuopfü pezie mu u kehou shierei kepelemiako a la cha kebako pete peziekecü süsü pushüyawe. A kehou hauha nunu a ruopfü cava ngulie di phichülie. Mu a deacon puo chütuokecü süsü rei lietuo mo. Derei u kehoue a le pevi di a bu rei deacon puo chü di mha kekra nu a süphrakelie süsü chükelie chü. Mu u kehou UBC-e ruopfü kelalieketuo la u nounyü kerietho chü di mhachü kevor ki ze di kehou kropuo pesieshüte. Mu süko donu IBC rei süko donu puokecü süsü uko pete rei si ba. Süla a kenei tei hau nu IBC dze huoyo pushükecü süsü chünyü ba. IBC uko pesiekelie süsü u teicie mo di, April zha 3, 1994 nhie fellowship-u pesielie government leshüki puo nunu. Mu süteiki kehou kerie teiki haki hanu kehoulie di lakho di sünu sekecü süsü chü vor. Derei themia kraza parlie mu uko rei themia, mia teiki nu kehoutacie isi di puketa la UBC Deacon Board-e kehou di, uko kehou di, teicie February zha 19, 1995 nhie, Deacon Board-e kehou di a bu fellowship-u in charge chünu di a pethoshü. Mu tsie se di thekhrü 10 leshüki nunu kehou vor. Siba di government ki puo ngulie, sidi February zha 1, teicie 1998 nhie, late Reverend Dio, Pastor UBC bu khor di government ki süsü chü kemesa pie kehouki puo chülie di sünunu kehou vor. Si vor di October zha 29, 2017 nhie ki kesa, kehouki kesau kekhrü mhatho chülie. Reverend Rüdilhou Rio, ABCC President bu khor di kekhrü mhatho süsü chüshü, mu sünhie a rei rükra mota di pie uko Thanksgiving Foundation Day-u süsü ze kemetha ta di nieko sünhie khorlie mote. Uko mha kevi kechü hauha UBC-e, mha kevi kechü hauha pie puo mharhü kerie puo chü di mhachü vor. Mha kevi kechü nu puo zhakhra keba süsü uko pete rei si. Galatia 6:19 nu ngukelie, mha kevi kechü u nyieta hiecie, kekreilamonyü we mezieta moro puotei tuo ki re la zotuo kecü süsü, zhakhra ngu la zotuo kecü süsü uko silie. Filipi 2:15 nu, kerüzhü kijü hau nu mesa kemoko donunu uko bu mesa mu pejolie kelhomia chülie nu di uko ki pushü siro, Ukepenuopfü pejolie kelho chü di Ukepenuopfü nuonuo chü mu teigei khrüthemvüko kemhie di zie sünu kecü la ketho die uko tarhoshükecü süsü ngulie. Bill Hybels pukecü, kijüu kemerü sü Khrista kehou zo ikecü süsü pushü. Khrista kehou zo. Kijüu thuo thie suomiamia ta zhü zo shierei, uko Khrista kehoue vimiamia kecü süsü chü morosuo mu, vi pie uko Khrista uko rhakelieu mhiemiamia kecü süsü chü morokesuo, hauha rei a rüchü se ba. Khrista kehoue vimiamia mu kejüue suomiamia ta kecü süsü rei uko le rükrashükecü süsü a süsü a he ba. Kijü nu die kezivitho liro mu puo ma kerietho liro uko pete rei si. Süsü kelakelieu zo. Kelakelieu. Süla uko kelalieketa themia peteko bu Khrista sünu kijü hanu zie sünu kecü süsü pie uko ki pushü. IBC dze pu sü moketa süko pushütuo, kiu, mia 800 balie kevi süsü chülie. Chüshü mu sie tsie tsüphrüko liro 410 ki puo ba mu liethomia mia thenie, siro missionary mia kenie, deacon mia 11, Sunday school teacher mia 16, mu teicie hanu nhicunuoko vor di theza thukelie 350. Siro uko Sunday school pesiekelie, October zha 22, 95 cie sedelie. Mu süteiki liro uko UPC nunu khor di nhicunuoko ze vor mu teicie 1996 keso uko hanunu khor di nhicunuoko zekecü süsü chü vorkecü chü vor. Mu hako la UBC rei peziekecü. Mu uko Sunday school nuonuoko nunu serkelie mia puo vor di tsie pastor chüliete. Bahurei UBC-e thechü kevi se puo pfhüpie hieko IBCko tsükeshü la Kepenuopfü pezie mu UBCko rei pezie. A puotei ba zhü se detail di hakemhie di ngulie ikecü süsü rei pushü nyü zo. Derei süko sü pushüyalie lhote derei thechü kevi puo, kehira thechü kevi puo pfhüpie hieko tsükeshü la nieko pezie ho kecü süsü puya. IBC-e kidie puo vi zhü shi süsü UBC la nu zo kecü süsü a pulie vi. Kekreilamonyü ruopfü ketheke nu shierei, khakeshü nu shierei, mu hieko kecha nu rei shierei hieko khoya vokezhü la, tsie keso, tsie kidie puo vi ba shi, Süsü UBC la nu rei zokecü süsü pu thawe. Kijü nu, nhie pu de kevitho liro, uko kelakelieu süsü zo mu, kelalieketa peteko bu kijü hanu Khrista süsü di lhoushünu kecü pie uko peleshüketa haha ngulie. Süla a shierei no shierei Khrista sünunu kijü hanu lhou ba, mu sizüla kijüu Khrista kediu mhie di mhachü vor shi süko mhatho chükecü pie uko peleshüte. Uko Korin kenieu 5:10 nu ngukelie, 20 nu ngukelie, uko ha kijü nu Khrista sükecümia phre zo, isi di pukeshü ngulie. Khrista sükecümia phre zo, sizüla a shierei no shierei Khrista sü di lhoukeba hauha, uko teiki nu mha kevi chüshü di Khrista bu zayie chülie thenyü. Amen. zapu tsali tsüko la Kepenuopfü pezie we. Uko pesi kevor kemhie di thie kehou Foundation Day mu Thanksgiving Day kepu kevor kemhie kehoupuo zo shierei mha kethezie nu mhanya mhara, kishükinyi morei ga menie mha kehoupuorei se di nu kethezie nu khashülie kevi pukeshü kemhie tsiedo themia kekra rei mhanya mhara shierei morei ganya gara mha kehoupuo shie pie vor di nu Niepuu kethezie nu khashü bate. Mu uko tsie mha kengukelie tei sü balietuo. Mu ushers nuo pezieko rei, nuo pezie rei kholietuo mo. Kecha chülietuo. Haleluya, kekhrietho, kemesatho a Niepuu n pezie we. Hieko n ketsi kevi, n kedietho miathoko la kethezie khapie n tsüya. Tsiedo Niepuu no ja phipie hieko kehou tsüshü di, hie kehou bu nu share teicie 51 hauha prakelie, ha la n pezie we. Puotei hanu ha Niepuu hieko n kekhrieko rükrashü liro, pu huliekelho, n thezie huliekelho ba we. A Niepuu, hieko thie teicie 51 prakelie kemhie hieko tsiedo, no ja phipie n kepelemiako tsüshü di, thie Niepuu n kepelemiako bu nu n thejako se di nu nei di nu se n zhapu chü vorkecüko la n pezie we. Hieko tsiedo mhanya mhara nu shierei, o Niepuu, süro Niepuu ganya gara, morei Niepuu sükiraka nunu zo shierei hieko pie se n rüsuo ba gei siya we. No japie Niepuu hako mho süsü mu n zayie chüliecie. A Niepuu, süro hieko tsie bavüdo hanu shierei, hieko kelhou zo shierei khapie n tsü lashüya. Niepuu, hieko kelhou hau se di nu, o n rüsuo puo kethengu puo chülie di n zayie chüliecie. Hieko tsiedo Niepuu kethezie se di nu, o n rüsuoya we. Hieko rüsuo hako ha bu nu n mhodzü lieliekeshü chü mu n za bu nu kemeyieu chüliecie. A Niepuu, tsiedo n lietho chüshütuo ketha, Niepuu peteko zo shierei khruohishü. Uko bu nu n lietho chükeshü geinu n theja kesa rei nguliecie. Niepuu süro, hieko tsiedo puorhi kekreikecü nunu khakeshü peteko zo shierei bu nu n theja kesa ngulie di tuo la pakeliemia chü phrecie di, Jisu Khrista kelakelie za nu chashüya we. Amen. Tsie uko keze di kether di ketho die kephrü süsü pie balietuo. Kepethau, text-u medzi di Mathi 28:1 nunu 10. Responsive reading is taken from the Gospel of Matthew chapter 28, verses 1 to 10. Matthew chapter 28, verses 1 to 10. Uko keze di kether di phrükelie süsü chülietuo. Jisu rheila sieketa. Siro Sabat tsita di, zhadu dozha therenhie teisotie ki, Magdalapfü Maria mu Maria kekreipfü unie mekhru mehotuo vor. Puo ngupie tei kemela tuoi, mu puo pfhenei krapie pekrie tuoi. Derei teigei dielieu thenunie ki, Michie hiecie, a n nie mia puo guwa ketau Jisu pfhütuokecü si ba. Sidi rükrei vo puoe pethakelieko ki, Puo kesia nunu rheila siete, mu puo nieko mhodzü rie tuo Galil nu vota zhie, mu nieko sünunu puo ngulietuo ho, sishücie, hare a n nie ki pushüte ho. Sitse Jisu unie ze keselie di sie, Keviu chüliecie. Sitse unie puo ki phir, puo phi bie di puo rüsuota. Siro Jisu sie unie ki, N nie michie hiecie, vo a siezeko bu Galil nu volie nu shücie, uko sünunu a ngulietuo ho sita. Tsie puotei khapie uko kepethau tsüshüwata bu, no shie puotei seliewe. A bu vor di nieko ze Ukepenuopfü rüsuolie mu nieko ki zapu chüliekevi puotei hau la Ukepenuopfü pezie. Diekepumia mia bu u bu vo di anniversary morei foundation dayko nu, teisozhako nu, diepu nu di u kieshü ro, vo kehou sümia, kehou süko pu pevi rei phishü, u thezie seshü, kehouko tshe rei seshü shiya. A süko chülie shi mo mu, mia tshe mia thezie sie thevie tie zü puo chütaya. Sizü la sü chü motatuo. Derei Pastor Visato mu kehou nu krütako a kiekeshü la uko pezie, nieko pete, nieko nei di, nieko melou nunu a zekelie la nieko pezie, nieko mhapie a ketsü se a kinyi chütuotuo. Ebenezer nu themia keduoyo puo keze di Ukepenuopfü rüsuo di hieko nei baya mu, Ebenezer nu Ukepenuopfü rüsuo bakecüko pete kenei se nieko kelushü. Nieko teicie 51 prakelie congratulations pie UBC tsüshüya. A anniversary morei foundation day si süko pemvü di süko dze za di pulie siya mo. Süla purha purhü di Ketholeshü nu thedze luke haki nu mhakro puo pu voshütuo mu, pu voshü ro mhara puo nieko kenei huo rürie cü zü ngu ro palieketuo merüya. Pulakeshü zo 26:1 nunu 10 nu Israelmiako le di Kanan nu lelie sidi uko thenyi nyi, vate nyi, lie relie, u mhayie pfhülie, sidi Ukepenuopfü theziekecü teiu vor ro, uko bu mha pie Ukepenuopfü tsüketuoko se vor rüsuo bau mhodzü nu thalie, Ukepenuopfü mhodzü nu thalie di, hie krünuoko rühou ketuomia, rüsuomia chü di, rühou ketuomia chü Ijipt nu cü rüsuo chü di lhou vor. Di si vor di seyie kezha puo chülie, themia kra phikecü seyie puo chülie. Izü pu nu di rüsuomia chü di lhou vorkecü pu nu di Israelmiako ki pushü. Sümhodzü teicie 450 mese voketa teiki Jihovae Arameanmia rüsuo chüketuo themia hau bu michieta mo di Ijipt nu cülie nu di puo ki pu, sidi Ukepenuopfü thuo Jihova thuo puo ze tuo zotuo mu puo chüpie seyie kezha puo chüshütuo di puo ki pushü di puo bu cüta. Teicie 430 cü Ijipt nu lhoutuo, sidi Jihovae puo rüsuo chü di cü lhoukecü themia süu yiemiako kie ze la parlie. Tsiewe Israel vor di Kanan teirie nu thaliete le pupie uko tsüpie kezhü Promised Land nu pralietuo di, mu süteiki uko tarhokecü die pu lakeshü zo nu thupie ketuo süko se uko ki pushü, uko bu kijü hanu u ki ketho kejümia chü di lhou vorkecü, rüsuomia chü di, rüvemia chü di lhou vorkecü rükra tuolieketuo la. Israelmiako sünu vor di nu Kanan teirie nu thakelie mhodzü rei thezho uko bu uko kelhou, uko seyie kelhou mezalieketuo la Sinai kijüthu phi nu thezho pie uko tsükecü teiki rei Jihovae Israelmia ki pukecü co nieko rüsuomia morei solhimia nieko donu ketuomiako pese suo ho, sümia ne kete suo ho, nieko rei rüsuo chü di lhou vorkecümia ze ru Ijipt nu sidi uko ki pu. Israelmia rübei zo mo, seyie pete, kijü nu seyie pete khre nu, kelhou hauha, kijü hanu, u ki ketho kemo kemhie, kelhou hauha rüve puo, rüsuomia chü di lhoutuoyakezha, kelhou puo zokecü, se pu tuotuokecü, si leshüko nu rei phrü, u kelhou nu, u Tenyimia kelhou, u Nagamia kelhou nu rei si zhü zo. Mu we rüsuomia chü di lhou, rüvemia chü di lhoukecü pilgrimage, kemhie di lhoukezhü tei hau nu, hoki chatuo rei tuo, hoki ta rei sü, hoki gu rei sü, hoki te rei cü, la rei sielie, hoki u vi za di rei va, hoki theza za di rei va, huomia cha nunu lata, huomia sidi u nyita di khawa, derei rüve kehoupuo, rüve chü shierei, kikemhie di rüve shierei, sü u identity ya we supuo shi zü sü geinu parta, mu u dze chüta, u history chütata zü ngu. Mia puorei puo rübei rüve hau nu puo rübei di rüve tuo zü ngu mo. Hoki puo kikru keze di rüve, hoki puo seyie puo keze di rüve, thie kehoumia chükelieko ro kehou puo chü di rüve. Hoki puo si motokecü mia sikemomia rei strangers mia rei ze di rüve. Abraham rei Mesopotamia nunu Ur nunu parkecü ki puo kikru ze di par. Mu sümhie di Jakob rei puo kikru ze di rüve. Mu Israelmia la Kanan nu vorketuo teiu nu puo seyie puo chü di pete keze thenu thenuo phichü nhicu kitsükirei pete keze di rüvetuo di Faro ki pukecü uko phrülieya. Siro Ima cha nu vozhükecü nie ro, mia si moto zhü puo vor cha nu unie ze keselie, unie puo silie mota di sidi, sikemomia puo ze tuo vokecü ngu. Hoki u nei motokecü, u bie pechükecü rei ze kese. Abraham rei puo siezeu nuou Lot, themia kelhou nu leshü ro puo Lot gei rünu motaliekevi, kijü theza, kijü kekro, kijü kevi pete kedapie puo vie chülie sidi, kijüthu rüna pie Abraham ya chüshü. Josef rei puo rüve teiu nu puo dzürieko thuo puo tepie ze tsülie sidi, these pie puo biekezhü, süko sü themia kelhou nu leshü ro rükra motalie lho zhü, ze kese. Huoki mia puo tuo zhü tecuta ro pete keze tecu. Mia dze pulpit ha geinu uthuo dze pu zhü rei zivi mo, mia dze pu zhü rei zivi mo, derei uko mechülie shi tsiedo ki pastor mia puo Robert Kikon zhü puo dze newspaper nu partü peteko ngu. Puo dze rübei mo, uko dze rei sümhie zhü, morei uthuo dze rei sümhie zhü, ze kese vor rükra. Mia puo tecuta ro u nie mo, puo thuo puo la le ilie suota. Mo puo chüta, puo krü ro we rei puo ze krü, puo tecu ro we rei puo ze tecu, puo la sielie ro we rei puo ze la sielie zhü, sidi keze puo chü di rüve tuote. Derei puo thuo kehoupuo chü rei sidi nu kehou nu mia puo tecute shie, morei kehou puo thalie mote shie, si mo tha, kehou pete rei keze rüzapfü kelie ngu. Sizhü ngu nguya, derei pilgrimage hau liro, by definition hau ro u kemerü nei di rüvekezhü rüve puo. Süla Ibri thuthe 11, khusokhu 13 nunu 16 ketso. Kepelemia thiedzü lhou vorkecümiako dze pu di kethu we pukecü, themia süko kepele nu lhoutuo di siate. Uko Jihova pupie uko tsü pie kezhüko pie uko vie chülie mo. Derei pechie nunu süko ngu di süko la u nei tuota zo. Mu uko kijü hanu rüsuomia zo kecü, rüvemia zo kecü, hai zo di uko pu mechü lishi nu pu tuota zo. Sidi uko rüna kekrei puo mengu di süu pfhü tuotakecü puta zo. Kekreilamonyü uko khakewa rünau dze le tuoya zo kecü sie, süu mengu tuoya zo kecü sie, uko la, uko thuo uko rüna nu la vota zo tiecie. Sikecü monyü uko rüna kesa puo, rüna vikuokecü puo mengu di süu pfhü tuote teigei rünau. Süla Ukepenuopfü rei uko bu puo se uko Kepenuopfü zü kiemvüta mo zo, kiemengata mo zo sidi thupie tuo zü uko nguya. Themia u kemerü dzü di, u kemerü puorei tuo mo di rüve hau rüve ro, sümia cidi aimless movement puo nu mhapuorei, mhara puorei votuo zü si mo di rühouketuo kelhoumia zü lhoutuota zü ngu. Israelmia rei do puo teicie 40 nhatsa nu kirapuo votuo shi kevo kevü ra si mo di rühoutuo keta dze uko phrüya. Kehou nu dzülu pfülieketa-mia pete, Christianmia pete rei seyie kekreiko, themia kekreimia mhie di keze rüvemia chü phre tuote. Mu we rüve hau nu u mhodzü rie voketamiako phisie nu tuo vor. Sidi ue mha huo chü khriepie zhü ro süko geinu u kemevi ngulie. Kekrüpie zhü zü kro puorei, chü kekrüpie zhükecü kro puorei, we rei uko siepie la vo di tela cü chü kekrü lalielie zü rei ngu. Süsie uthuo u kelhou teiki keze thechü chü di lhoushie, kepekro di lhoushie kecümiako rei, ai uko hatie khie votuo le, rüve cha hau nu idi keze, uthuo u cha kesa rei da sidi, siekelhoumiako bu u siepie la vorliekevi u phisie sidi cha kro puorei da la pie zhü zü chüya. Huoki puo nhü pukeshü kemhie di we rei, kirapuo votuo shi si mo, metsü mo di rühoutuo keta nyi. Siro rüve hau nu ro keze di u kenei die kepukecü, dieliekevi di puyakezha sü kepukecü chüya. Mu sü dze English nu evangelization sidi pute. Mu we sidi u keneiko dieliekeviu se kezakecü, sidi huoniehuo ze keza liro sügeinu u rüveu chü kedi shü, chüpie u nou kemvü rüve puo chüshü, sidi chü kedipie, sidi u history-u rei bie kedilielie zhü sidi ngu. Thie themia kekra, Christianmia kekra, evangelism sü u nie mo le, we sü chülie si mo le, chülie, chüketuo dodzü pfülie mo le, izü rei puya. Derei evangelism yakezha dieliekeviu pukecü mia dodzü pfüketuo mhatho mo. Mia kro puo kie pekreipie süko bu puketuo mhatho rei mo. Evangelism yakezhau liro good news, dieliekeviu, die u kenei dieko pukecüu se, mia kekreimia ki pukecüu se evangelism site. Mu sü puketuoe mia puorei kedodzü puo se kreila, mia bu puo kie kreila pie puketuo die ba mo. Cemetery nu mekhru chü nu lhoutuokecüu Jisu vo puo chükeshürho shü ru, vo di mia kekreimia sekelie pete ki Jisu puo la mhachükeshü süko putuota shi, sü ro good news putuote. Morei miapfü puo puo doli puo pejüwa di pfhü ba di ngulie zhü puo neitho rüpfü puo zanuoko puo zeko kieshü di, a doli pejükeba nguliete mu vor di uko keze, a ze di uko nei khe, nuoko rei nuoko nei khe di uko kie celebrate chükecü, sizhü sü ro good news te. Mu good news hau ro, dieliekevi hau ro, thedze kehoupuo dze, site shie, site shie cü die rei zo mo. Sü ro u kelhou geinu metha, we pfüthe vorkecü dze pu, u kemerü nyikecü, u kemerü puo tuo di, we situo cü dze pukecü, mu sidi, sü pukeshü geinu articulation ya, u kemerü puo rhi puo metsü ba, mia bu nguliekevi puo, mia bu puo tsa siliekevi puo, ai themia tsü puo kemerü ci tuote zü puo tsa siliekevi puo chü ba. Sidi u die rünyükecü mia rei, ai themia tsü puo kelhou rüdite zü, transform te zü, puo dze pushü zü puo kelhou rüdite le zü, sizü ngu. Sisie we sidi mia ki u dze pushü ro, mia bu rei ler di u ze u keneiu nu keza nu di mia ki mia invite chükecü kemhie. Nieko rei a ze nieko neicie, a thie silie le, izü mhiekecü die se kezakecüte. Hoki puo u nou kesuo rei se di mia ze keza, rünu kemo, u kero, morei aya sizü puo merü se vor ru silie mote izü huorei, se kezakecü tei nyi. Sidi hakoha keza vo di shared good news, a communion of good news. Good news dieliekeviu seler di u mhavie bu kerhele, u kinyi bu kerhe di nu good news rübeiu se di u kelhou nu chupfükecü. Hoho, phou pesie sü ikecü mhathoko chü vokelie sü se evangelism sidi pu. Teicie 2010 cie hieko mia kro puo Honolulu nu, Baptist World Congress nu vo. Khiso teiluo ze nu le kepro chü nu tsolie, themia rükrie zi vote. Mia puo vo di mhakipuo mizü puo ki ba di huo ze keselie sie puo phone chüpie miapfü puo tsüshü di süpfü sü vor di puo gari kesa puo se vor puo nei ze di hieko zelie. Sidi puo thuo puo dze pu di a leshüda zeyakezha puo ki puo nu mhachülie di puo pastor ro, COLA, Committee on Local Arrangement nu chairman chüwa shi. Mu puo a pastor, a bu kedipuo chü di congress hau nu mha huo chülie vituo mbe mo ha sidi ketso ru. Puo a ki no khinhie sü duka pfhe morosuote, leshüda duka pfhe morosuote mu u somia pechie, thechü kepechie seko nunu u nie se di vor nu mu no vo, kepro chü nu mia zelietuo mo siro sidi puo ki pu sidi, puo nei se di puo gari kesa puo khrülie di, sürei puo mhatho, puo kam ngukelie leshüda duka pfhe di, Puo keza ngukelieu se khrükelie kerietho pie, sü se khrükelieu sidi nu gari se kerietho sidi puo nei se di se vor hieko pfülie. Sidi puo kepele dzeko pie keza, puo thisie puo kemerü, puo se shierei teigei votaketuo dzeko se hieko ze keza sidi hieko ze zo vo hieko keba chü tsoshü. Themia die kepu kemeyie semia kekra vor die pu derei süko rükra mote. We thenu süpfü good news pie huo ze kezakeshü a tsiedo rei rükra ba zo. Mu sü ro good news te. Sümhie zü süko ro, miapuorei training chü di kezaketuo die ba mote, training chü morei vite. Nhü pukeshü kemhie di u nou kesuo, rünu kemo, u keroko rei se kezakecü tei rei nyi rüve hau nu. Ima cha nu vo zhükecü nie rei, hieko puo Israelmia kelashüta di, vor di Israelmia süphrashüta tuo zü le di hieko kemerü kho se vor mia bu puo guate. Puo gua zü zo di puo khruata ro si zo monyü puo morei pfü pezü sate di. Unie kemha kathorkecü se di Jisu si mo di, puo ze kezatuo zü ima cha nu dzeu rei sü kemhie di, ngu, mu sidi, sikemomia puo, rüsuomia di, ai tei zitatuo mu menuota mu lerha kinu rüliliecie di, le, puo ze lelie. Abraham rei thiedzü sikemomia rüsuomia mia se kiemia puo kinu shülie di teigei dieliemia pesolie shi. Mu sümhie di, unie ima cha nu vokezhü nie sünhie sü, sikemomia puo kie ze le unie kinu uko keze mhatsü ba di, unie kemerü nyi lalie, unie nou me lalie, unie nei se lalie, Jisu rhei tuotakecü, Jisu ze kese lalie di, rükrei la Jerusalem nu vo di, unie zeko ki ca puo rhei tuota ho di pu vota zü, sümhie zü süko ro, sikemomia pesokelie nunu rei sidi u kelhou bie kedilie rüve cha hanu. Thie uko, bahurei Tenyimia ha u dze se keza nyü mo, a dze pu nyü phia mo mia ki. Mu sümhie di reserve se zü uko kelhou nu si zü ngu. Derei, u dze se keza rei vi nhie, u keneiko rei, u nou kesuoko rei, u pie kemesiko rei, keza za ro huohuo khruohilie, u nou kemeko rei, u nou nu kemethalieketuo pele. Mu Christianmia ya kezako la liro, dieliekeviu sü nhüko, kepethau Loyo Hall rei sie pu tha, dieliekeviu sü Jisu Khrista geinu Kepenuopfü u kelalietakecü dieliekevi, puo bu u sü chü di siasatakecü süte. Mu sü liro we dzülu pfükelie nhie nu, aya rei Khrista ze puote, puo se zü nu aya chü di puo ze siate di puo ze puo chüketa. Sidi keze puo chü di par, süsü dieliekeviu te, mu sü liro, we tecu tsü tei hurei nyi, u phi mesükelie tei hurei nyi, rüza pfükelie tei hurei nyi, derei Ukepenuopfü u ngukemezhieu, u siemedzi tuo zokecü sü si, sü dieliekeviu, puotei pete nu, the goodness of the Lord and his mercy follows us, idi uko, Chiliko nu phrüwa zü mhie di, puotei pete nu u ze tuota. U khawa motakecü, sidi puo ketho, Khrista geinu vorkecü ketho sikelieu, justice-u u gei tuota, sidi kemezhü zoko u gei tuota. Sidi we puo dze pu kesiemetsei kelakelie dze pu, puo dze pu kesiemetsei kemezhü zo dze pu, puo dze pu kesiemetsei u keneiko se keza, u mhatho rei sü dze pu, u tie nu rübei mo, derei u mhathoko rei sü dze pu di, sidi u pete rei dieliekevi puyakezhamia chü phrete. Mu dieliekevi hau pukecü, nhü pukeshü kemhie di, we rei pu zhü morosuo, mu mia bu rei u ki pu di u nou va pemvü, u evangelize shükecü sü chüsi zhü morosuoya. Süla tsiedo sü rüve rei süa mote a derei rüve za nei phi sidi, mhapuorei chü morei mia Baptist World Congress ba shie, Asian Baptist Federation kehou ba shie ro, vo di kijü pete nu themia kepelemia di huomia u tsü la pfüyakezha chü u rütso kemerie chü vor, u dojü kekrei, u die kekrei, kedie si moto rei mia ngu di, aya hako rei Khrista kepelemia sie zü sü ngu di, a evangelize shü lakelie, Sidi u nou metuokecü chüya. Rünu kemo puo kepu sie pute derei tsiedo ro we, uko Nagaland nu kehou houzako, themia merei tho relie tsü pie u mezhüda se di süko kehou petsa sete zhiekecü la rünu mo baya. Haidi evangelism di puyakezha die hau liro, ordinary person to person, themia haidi mhapuorei training kekreipie mo, morei hai tsümia kie kreipie sidi chüyakezhamia te si mo di, uthuo u dze se di, Jisu ze kesekelie, u kelhou nu dze se kese, se di, kepukecü hau ro. Kekra die pie rei sete u süla nieko bu nuo tsü thevi ta, nieko IUBC ko meho zü Tenyimia pfhe ni rei se petsü se zü nguya derei missionary encounter ya le di huohuo ki zapu kechü die te. Mu sidi thiedzü rei kehou ro memia zhü zo, mu thie shierei sü geinu memia tuo zotuo. Jisue puo kelhou teiki puo ramia culture, puo ramia kelhou zo, se di lhou zo, puo ramia puo chü ketho di lhou zo. Derei puo, themia donu keperokecü boundaryko ya therie rhie pie tuokecü süko bie kedieta. Sidi puothuo kelhou puo rhei kreikecü puo se vor. Sidi thiedzü n pa kechümia nyü suo ho ituo ru, vo n pa kechümia nyü. Thenumia mesa mo zümia, tsümia nyü suo, tsümia bu penuo vor suo, sidi therie rhie tuo zü süko, vo süko nyü. Sidi kephoumamia yakezhako, Samariamia pfü puo unie dzükhu kiki nu keze keselie di, süpfü bu dzüthu pie puo die nu di süpfü sidi therie rhie pie ketuo süko bie kedi. Vo Samariamia rüna nu le, Judamia uko thiphiya ru sünu le, sidi zha kenie se uko so chü, sidi uko ze Ukepenuopfü dze kepu. Gentile territory ya, Juda kemomia, Judamia u thiphiyakecümia kijüko nu vo, sidi süko kinu le. Süko kechükenyümia zhü ro süko chü keshürhoshü. Süko la kecü kekrei khashü, sidi nu culture, kelhou puo rhei kreikecü puo se vor kijü hanu süsü. Die kesa puo khapie themia tsü, sidi thiedzü puo za kiemichie, Ukepenuopfü za kiemichie tuo ro u bu puo ki a puo, hieko puo di chaliecie, sidi puo kieliecie di die language kesa puo rei introduce shü. Samaritanmia, Judamia uko thiphi ro, süko se models of faith, kepele za di mia vimia hai ha ho, idi uko tsheta. Sidi, u thedze pu vo di mia puo, puo nuo vo puo kisükinyiko peka tsü tsiata ro, peka peruo tsülie di vor ro, the kese we puo nuo vorkelie la kenei nu mia ze hie shi. A sü thedze sü chiedo kezhaketuo le ba di, u Tenyimia, mhanyi vo di sümhie zo zü English nu extravagance yakezha sü, mia puorei extravagant di lhou vor mokecü, Tenyidie nu extravagant zü nuo lelie mo ne. Derei puo in his extravagance, generosity, mercy, sidi, u dzüketa nuo la thehe kese shü. Nduzu ki a zemia puo, Kewhira pastor puo phone cha tsü di puo nuonuoko dze ki pu di, puo nuo rümia mia die ba zü. Süpfü süu chü le, süpfü süu chü ba, süpfü si ba, süpfü si ba, mia se dze pu kedi miapfü puo zü. Miapfü puo ro ko Saint Stephen's nu graduate chülie di ker kinu bate. Puo phrüsa cie ro phrüsa lho le shie. Kamrei pfhü lho shie, cidi bata zo shie. Ai, sü a u nei tho rü mo sü. Puo la thehe kese shücie, dzüketa nuo puo la vorkelie ki thehe kese shü mhie di hienie kerüchü di, hienie nei ba. Derei dieko bie kediwa, we kedipuo celebrate chü shi züko bie kediwa. Sidi mha puo bie ketho chüpie, tho chü tho khrapie, ketho chüpie, bie, sidi u tsü, sidi u bu mia nei tuo, mia nu kemezhie tuo cü mese morei mia nei mo se tuo, rünu mo se tuo cü mhie züko, rüngu zorei süko rei celebrate chü nu ta. Puo sijiko phi khrü di, ei, rüve cha hau nu, a sijimia chü ya haituo ho, krütamia kezhamia bu mia lie chütuo ho, mia lie kechümia ro krüta ketho ho, idi nu süko bie kedi sü. Understanding of time, puotei, Bavüdo 24, zha 7 do ba do bo, zha 361, teicie 165 sü, peteko hisab ba mo le. Sidi the hour of the Father. A Puo, puo Puo teiu se puoteiko bie kediwa. Sidi sümhie kezhü süko sü chüshü rüve chau nu, sidi u bu pilgrimage hau nu puorhi krei u kelhou krei di rüveketuo, kijüu ki krei di rüveketuo cha puo kesepie u tsüshü. Jisu kijü hanu lhou vor di mhathoko chü situo ro khu puotei puo nu, puo ramia Nazarethmia puo melie ta, yi si mistri puo sier di u petha zhü, morei si mistri nuo sier u petha zhü di puo melie wa. Telhekemo nu puo cousin brother Johan mia baptize kezhau, Herod Antipas kimia puo tsü chata di Herod Antipas bu puo dukhriwa. Khashoggi vo Turkey nu Saudi Arabiako embassy nunu uko bu puo dukhriya zhü mhie di nu, kedi kinu ro puo tsü zhiewa. Süsie telhekemo nu, süsieu liro, Jerusalem establishment nunu, nanyü bo nunu, seyie sewa zo nunu, thesukecü Farisiko mu thezho kepethamiako vor di, no mu n siedzeko nieko phichümia kelhou zo medzi mote, kidiu hita mo di puo pejo vorta. Mhatsa se süko ze ngushü mu puoe, ei, puo thela vorte zhie, puotei puo thela puo vorte zhie zü sü, puo la sü nguta. Sizüla puo siedzeko ze di, rüreitaketuo rhülie. Sidi puo uko petha rei mu puo nu kedipuo tuo shi, puo kikemhie shi zü uko bu puo si pevi salieketuo la. Sidi lelieta di, Ketholeshü ki pukecü, sidi Jisue süki nu tuota, sidi Tur nadi tsatie vota, sidi puo ki puo nu lelie si. Tur liro tsiedo Lebanon nu ba. Ndunhie ki Israelko bomb tselie sü nu kerhei zü news nu nieko ngushü batuo. Mu hau liro Zarephath di Ketholeshü Keweu nu, Elija siedzekesiu ta vokecü rünau ro haki ha bate, Gentile territory, Juda kemomia kijü nu te. Teicie Jisu Khrista kevor mhodzü Isaia, n pukeshü mhie di Zarephath rünau nu teicie 853 teiki rei Elija Ahab mu puo kimia unie puo kerheiro lietuo bata zü rüda di sünu vo di thenusamiapfü kelhou nu mhachü di thu bu dzüta molie, olive tier bu sota molie, puo nuo siata ro chü perhei lashü, süko dzeko uko phrütuo. Mu sümhie di Jisu rei ta thechü süki sü vo di le di, Syrophoenician pfü kinu le, süpfü nuo pfü chükeshü ro sü sikecü dzeko uko ngulieya. Kedipuo la di Jihova kituomiako bu, Jihova kituomiako u kelhou nu kemezhie, kemichie ze kesekecü teiki ta hostile territory morei Gentile territory, pelekemomia kijü nu vo morosuota shikecü leshü zü, ai di kehou pfhü volie ro, khrukhre kutuo ru, ta kekreia vote zü, izü ketho chü zü mhie zü puo. Derei Ketholeshü nu thedze kekra sikecü kekra ngu. Jihova kituomiako, Jihova themia mia yakezhako u melie, u pese, morei süko dzie nunu kemichie ze keseketa la, tatata kecü mu ta ro, rüna kekreimia, Jihova sikemomia kijü nu vo di süko nu lhoutata kecü dze ngu. Sidi Jisue thechü süki khawa, sidi süki nu sü nunu tuoshü di Sidon tsatie nu Galil dzükezha tie tuor shi, sidi Decapolis rüna 10ko, pfüthe sade tuorta shi. Si vor di puo Kaisaria Philippi kepenuo ki vorlieta. Scholars mia Ketholeshü dze phrü pesuoyakezhamia pukecü, puo Tur tsatie nu Kaisaria Philippi nu tuorkecü ketso thekhrü thetha ki puo liete nhie idi puya. Thekhrü thetha mese puo lieta mecie sidi. Mu hateiki puoe Juda kemomia kijü nu rüve tuote. Territory not under Jerusalem establishment. Themia mesa mo di mia, Judamiako uko se mesa moyakezha, contaminated, puo perhuate, izü themia kro puo donu tuo. Sidi süteiki puo süko donu tsurkecü, ungo mhatho kekra chükeshü phrülieya. Niepfümia rei chükeshürhoshü, mhiciemia rei chü pevi shü, süsie, mia 4000 va chükeshüko rei, Ketholeshü dze phrü pesuoyakezhamia pukecü, süko Juda kemomia Gentileko pekratatuo ho idi puya. Sidi hamhie di themia lekemo kijü kro puo nu rühou, lekemo themia kro puo kelhou ki mhachü, sidi puo siedzeko bu puo supuo si kecü si tuolieketuo thapie uko pekieshü. Si vor di vor Kaisaria Filipi kinu ukoe puoe uko ke, no nieko a se supuoya ga di ketso siekecü teiki, no Khristau zo, rhei tuoyakezha Ukepenuopfü nuo vortuo di pupie ketuou sü no zo idi phra barakecü ngu. Tsiedo nhü pukeshü kemhie di pu rha pu rhü di u kelhou hau dze kepu vorshü. Israelmia rüve dze rei huoyo kepushü. Süsie Jisu puo siedzeko ze kijü hanu lukia rüve vokecü se, süko puo kijü nu rüve tuo zo, derei sü pie kelhou rüve rhei nunu kepushüte. Nhü pukeshü kemhie uko rüve zhükecü hau nu, huoki puo chatuo, huoki puo ta, huoki puo gu, huoki puo rürei u vi tsatie va, huoki puo u za tsatie va, huoki puo tecu, la sielie, rürei la pesiekecü chü, derei kehoupuo chü zorei tuo zhüya. Huoki puo mia these pie u biekecü rei ze kese, u pesekecü rei ze kese, rüza pfükelie rei nyi. Derei puotei peteko nu Jihova kinu ngukelie dieliekeviu u ze tuo, puo u ngukemezhieu thuo u rüguo, u siemedzi si tuo. Mu rüve di keze u dze kepu, huoniehuo dze rünyü, huoniehuo dze pie u dze chü, nieko dze pie a dze chü, nieko rei a dze pie nieko dze chü. Sidi huohuo phou se sie huohuo chü pevi izü chü. Si vor di Ketholeshü kephrü uko phrükelie kemhie di nu rüve kekrei puo nu tuo vo morosuocü rei ngu. Israelmia rei Ijipt nunu la Kanan nu vorketuo nu parkezhü, Jihova thuo uko ze par sidi kemerie dzükezhau rei chükho kenie chüshü di uko bu kijü keso nunu tuo parlie. Dzü kepfhü chüpie krieliekevi, dzü kemu chüpie uko bu krie. Teigei mana perüpie u tsü, vüphi pepruopie uko tsü. Ciekriu geinu dzü bu rüluo par di uko bu krie, sidi Ketholeshü nu uko dze pukecü, Israel bu teigeimia tsa tsü vor, teigeimia nie khrüda tsü vor, sidi pu. Sidi vor di Sinai kijüthu nu, phi nunu, kijü hanu uko kelhou meza mo, for the conduct of their life, for the conduct of their nation's life. Die se morokesuoko petepie uko tsüshü. Siro mu süko ngulieketa sie, ai hakia rülhou bata zorei u neita zo die ha ikecü tha nu vorte. Derei siro Jihovae uko ki break camp. Nieko dzüpfhekiko rhuolie di tuoshüliecie. Tuo lashüliecie, ba rüli bata hiecie sidi uko ki pu. Sidi uko rei thie vor di Mount Sinai, Sinai kijüthu phi nu bakelie kemhie kecü kelhou puo nu vor tsote. Kaisaria Filipi nu vor di Jisu se Khristau zo di phrakelie, kelhou nu vor tsokelie kemhie kecü puo nu vorte. Jihova dzieu uko ze tuokecü ngushüte. Mu themia kekra hai di hakia lhouta rei u nei zo izü kelhou nu vorte. Derei Thiedzü Israelmia ki kepu tuoi u bu rei break camp pupie pu chü pu li pu la pu lo shütuo ro, si tuo mo nhie, derei putuo ro, chüpfhe kiko durho laliecie. Birhuo tutuo a di tuo lashüliecie, birhuo tutuo li tuo lashüliecie tsü mhie ta. Rüli bata hiecie di pu tsü mhie ta. Pitor mu pethakelieko kekreiko Jisu se Khristau zo di phrakelie sie, Jisue uko ze di Galil pfüthe Kapernaum nu vor. Sünu khawa di Judia kijü tsatie le di Jordan rüu cielie. Va puo la Kapernaum nu la vor, sidi rülikelie sie Jerusalem nu khoketuo la tuo sedeshü. Jerusalem nu khokezhü teiki chau nu mia ze kesekecüko chükeshürho, sidi mha keviko chü zo voshü, sidi mia puo kiekecüko vo di mia u thiyakecü Zakia nuoko kemhiekecüko so chü, mia si zo vor. Sidi Jerusalem nu meyiemeluo di lelie, gada yopuo chie geinu. Themiako Hosana chü di u nei di puo zelie. Zha se sie puo dukhriwa. Derei sü duba donu puotei huoyo sie puo dukhriwa. Derei zha se donu puo rheila silie zhü, Ketholeshü nu phrülie. Sidi uko keze kether di phrükelie kemhie di, Sabat tsiketa sie Sunday du, Magdalene Maria mu Maria kekreipfü unie mekhru mehotuo vo. Vo di mekhru methuo zhüketa ngulie di unie kinu vo kekreiko ki putuo di vo zhükecü teiki, cha nunu unie ze keselie di Jisue unie ki pu zhü, "Go tell my brothers to go to Galilee. There they will see me." A siezeko, a zeko ki, a khriethoko ki pushücie, uko bu Galil nu voliecie, uko sünu a ngulietuo ho. Gentile territory nu vo nu ta, Juda kemomia lhou krayakecü ki territory nu. Isaia siedzekesiu teiki nu, teicie 740 Khrista mhodzü, kevor mhodzü sü teiki nu, the Galilee of the Gentiles, sidi nu Galil dze pu zhü situote. Vo sünunu puo ngulietuo sidi pu Jerusalem nunu puo ngulietuo zhü pu mo. Süki kelhouko ro Judaism nanyü zatie petsükecü themiamia mo. Kese kereikecü Judamia rei kemomia ze kese kerei di u yie mia u thikecü yieko thuo lhou. Die rei Judamia die mo di die kekrei puyakezha themiako thuo lhoukecü kijü. Borders with non-Jewish territories, geographically far from the holy city of Jerusalem. Themia süko se impure, mesa kemo themiamia di uko dze pu. Mia ki u tha rünuo inferior kecü le. Galil nunu mha kevi puorei parlieketuo merü mo zokecü, Judamia kelhou nu sikecü, thechü nu lhouyakezhako ki vo nu ta. Derei mesa kemo kijü, questionable racial, cultural people, religious identity, integrity. Ai u kepele rei metsü lho le, tsümia, icümia lhouyakezha. Sikecü nunu, rheila sieketa Niepuu ze kengulietuo, sü ze keselietuo di, uko bu thechü sünu vo nu ta. Khrista mu Jerusalem nunu, the body of Christ is not going to be born in Jerusalem. The body of Christ is going to be born in Galilee, in the impure place of questionable racial, cultural, and religious integrity. Ai puo yie rei metsü mo. Die rei u die pua mo, puo kepele rei pele tuolie mo le cü themia lhou bayakezhako kelhou nunu rheituoketa Khristau ze keselietuo di u ki pu. Borders of belief and unbelief. Ai tsüki phi sie u kepele bie ketha cha tuo le, tsünu le, rürei le, zü kijü nu, thechü nu u bu le nu ta. Dieliekeviu, Jisu Khrista rheila sieta kecü sü pie pu zotuo. Derei uko rei tsüsie hanunu tuo la sashüketuo ro, thechü Galil, uko thuo uko la Galil nu vo morosuote. Sünunu rübei puo ngulietuo. Mu puo ngukelie nunu rübei kehou la sielietuo. Sidi vo di rüzapfüketuoko, mia u meliekewako, mesa mota züko, contaminated ta züko, süko kelhou geinu Khristau ze keselietuo. Puo Magdalene Maria mu Maria kekreipfü unie ki kepu dielieu, nie vo di a siezeko, a zeko ki pushücie, uko bu Galil nu voliecie. Uko sünu volie ro sünu a ngulietuo ho. Uko Jerusalem nu vo ro sünu a ngulietuo ho zü rei pu mo. Themia kekra kituo shi, derei personally a zo zü Galil nu voketuo letuote. Nyo pezie. Kepethau n pezie, siro rünyükelie mho Niepuu bu japie pete tsüshülie thienyü. Thekha tsali, Niepuu a mhitsie chüliecie kecüu se di uko kecha puo chü di, uko tsali khu 44 rüsuo chülie nu kebau chütuo. Ngulieta ro pete keze se thalie di kelituo me. U khrieyakezhau, mu puo zie pie kephoumako nunu u rhakeshüu. U chüpie kidi rüvie puo nu, puo Kepenuopfü mu puo liekechü, puo liekechü zievoko chükeshüu. Telhe, kechachie, zayie mu kekuo bu puo gei bakelieu chücie. Balie vite. Kepesikezhü ca puo kenie se kezalie di, uko pa di keze kepekroketa chütuo. Therieu liro vorkezhü Saturday, November zha 2 nhie, kechazha balatuo mu hanhie uko chüsiyakezha tuoi ba 8 nunu ba ro ketso kecha tei batuo mu hanhie kecha krüta chüshüketuoko liro Ketsosenuo Vichu, Dr. Viphrezonuo Pienyü, Selhou Yalietsu mu Viphrezo Zau uko mia dieko kecha nu uko ta shütuo mu kehoupuorei le ba di kechazha hanhie la vor kepekroshücie. Süsie Sunday nhie November zha 3 nhie liro World Sunday School Day te. Süla hanhie UBC Sunday School nhicuko ler di hakia nu uko zhapu chüshütuo mu Pastor Jason Niepuu die se kezashütuo süla hauha rei le ba di peteko u kikru ze vor kepekroshücie. Hanhie haki ha kebe zatalie vi kezhü süha kehoupuorei le ba mecie süla uko arrangementko rei chüshü di, phi Jubilee Hall nu rei LED screenko pethushü di uko mia krata rei hakia nu kekhuta mo di, keze kerüsuo nu kepekrokelie süha chütuo we süla sü le ba di kikru pete keze vor World Sunday School Day nhie rei kepekro lashücie. Thelau liro uko kepu kevor mhie di tsiedo kehou tsilie liro pa di kitienu mechü he batuo mu tsiedo thenuko mu thepfuko krothokoe kecü kekreiko keseshüte mu khriesarüko bu serving lietho chüshütuo ba süla uko pezie. Palie liro phichüko, senior citizensko, ketsa kechümiako mu phichüko bu u vi zatie phi di baptism pool area ke ha table kropuo set chüpie ba mu süko ha liro phichüko la set chüpie ba süla sü le di phichüko nieko pezie rei palie liro thevi zatie phi di baptism pool area kinu nieko kecü kekreiko selie ro vituo kecü sü se kepesishüya süsie table die palie liro u za zatie phi di annex hall nu rei mu Jubilee Hall nu rei set chüpie ba süla pa kerieko nieko pezie rei haki ha kebeta mo di nieko phi di, tuo pa kerieko nieko pezie di phi di Jubilee Hall nunu kecü kekreiko selie ro vituo mu silie liro puo sie tsa parkezhüko rei kekhuta mo di uko tableko mu thebako keza vokelie süha chütuo mu kehoupuorei sü le ba di kecü kekrei nu rei kepekroshükelie süha chücie. Peteko pezie ho. Senior citizensko mu phichüko, nieko pezie rei thevi zatie baptism pool area ki phi di kecü kekreiko selie ro vituo ho. Tuo pa kerieko nieko pezie rei tuo zo Jubilee Hall nu, Jubilee Complex nu hall nu vo di